Олох сибэккитэ, оҕо дойду инникитэ. Оттон оскуола иннинээҕи иитэр уһуйааннар кырачаан дьоҥҥо билии-көрүү, үүнүү-сайдыы, олох аартыгын арыйар ураты сүдү суолталаахтар. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт орто омурҕаныгар сылдьар Далбар Хотуҥҥа тэҥнээх Дьокуускай куорат 51 нүөмэрдээх Кэскил уһуйаана. 1962 сыллаахха тэриллибит биэһэн саастаах иитии кыһата ааспыт күһүҥҥүттэн саҥа дьиэлэнэн-уоттанан, сүктэр кыыс кэриэтэ киэргэнэн-симэнэн, ситэн-хотон турара көрүөххэ кэрэ, саныахха истиҥ. Биһиги уһуйааммыт 1962 сыллаахха арыллыбыта. Икки группалаах этэ. Онтон 1971 сыллаахха заведующай, оччотооҕу заведующай Лазарева Ансия Михайловна туруорсуутунан сахалыы буолан, ол күнтэн ыла күн бүгүҥҥэ дылы саха оҕотун иитэн-үөрэтэн кэллибит. Бу бары билэргит курдук, оттон 2012 сыллаахха саҥа дьиэҕэ-уокка киирдибит. Сүрдээх үчүгэй условияланныбыт, оҕо сылдьар элбэх эйгэтэ тэрилиннэ. Ол курдук Дьэргэлгэн центрга оҕолор театрализованнай оонньуулары туруораллар, араас инсценировкалары туруорабыт. Симэх-силик центрбытыгар оҕо уруһуйдуур дьоҕурун, айар талаанын сайыннарабыт. Эрчимэн эн центрбытыгар оҕону эт-хаан өттүнэн эрчийэбит. Дьүрүскэн музыкальнай залбытыгар ырыа, үҥкүү түмүллэн барар. Уонна Тобул центрдаахпыт манна оҕону компьютернай өттүнэн сайыннарабыт. Сайдыс диэн центрдаахпыт манна кылгас кэмнээх группа аһыллан оҕолору хабабыт. Бу уопсай группаларынан хабыллыбатах оҕолор сылдьаллар. Үс сааһыттан биэһигэр дылы группа кратковременное пребывание диэн ааттанар. Сөп. Уонна оттон Уус кыһата диэн бу уруккаттан бэйэбит баҕа санаабыт этэ. Уол оҕону иитиигэ болҕомтобутун ууруохпутун олус баҕарар этибит. Онно материальнай базабыт эппиэттээбэтэ мэһэйдиир этэ. Билигин буоллар дьэ туспа хостонон, туспа араас оҕоҕо сөптөөх оборудованиеланан уол оҕону уһанарга бу төрүт дьарыкка үөрэтэн эрэбит. Дорхоон Дуола центрга бу манна биһиги анал логопед үөрэхтээх иитээччи оҕолору тылларын сайыннарар, уоскулан уйатыгар психологическай өттүнэн көмө төрөппүккэ оҕоҕо оҥоһуллар, күөх туона айылҕалыын алтыһыы диэн зимний сад оҥордубут кыһыҥҥы сад. Манна оттон оҕолор кэлэн сынньанан, релаксациялаан, оонньоон-көрүлээн барар сирдэрэ буолла. Уонна Күөх туона диэн бу экологическай проектарбыт ыытыллар центрдаахпыт. Ситинник араас өттүнэн барытынан хабаммыт оҕолорбутун сайыннаран, иитэн-үөрэтэн, үлэлээн-хамсаан эрэбит. Оттон мас дьиэлээх, кирпииччэ оһохтоох быданнаабыт 70-ус, 80-ус сылларга уһуйаан тугунан тыынан хайдах олорбутай? Үйэ аҥардаах үлэ үөһүгэр кимнээх сылдьыбыттарай? Бука диэн көрөн-истэн хаалыаххайыҥ. 1962 сыллаахха нуучча тыллаах дьааһыла саат аһыллыбыт. Ол баазатыгар 1971 сыллаахха саха тыллаах маҥнайгы куоракка бастакы детсад аһыллыбыта. Онон бу детсад салайааччытынан миигин 1971 сылга анаабыттара. Онно мин бу детсадка 1987 сылга дылы үлэлээбитим. Оттон бу үлэлээбит сылларбытыгар биһиги коллективка наһаа үчүгдүк үлэлээбиппит. Бастаан ханнык баҕарар үлэ саҕаланыыта ыараханнардаах, базабыта олох материальнай базата олох мөлтөх детсадка кэлбитим. Туох да котельнайгын диэн котельнайбыт олох бүтүннүүтэ үлэлээбэт, алдьаммыт этэ. Бастакы иитээччилэрбит Васильева Зинаида Ивановнаны, Федорова Ульяна Михайловна, Кириллина Валентина Васильевна уонна атыттар наһаа үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Кэлин эдэрдэр, эдэр иитээччилэр кэлбиттэрэ. Постникова Варвара Васильевна билигин Амосова, кини научнай чинчийэр институт научнай үлэһитэ. Тех үлэһиттэрбит игин бука бары наһаа үлэлээхтик, үчүгэйдик үлэлээ, ситиһиилээхтик үлэлээбиттэр. Холобур, мин повардар, повардар өйдүүбүн Старостина Раиса Константиновнаны, Ядрихинская Татьяна Семен Николаевнаны, Кычкина. Татьяна Семеновнаны, Морохоева Валентина Валентина Николаевнаны наһаа истиҥник итиитик билиҥҥэ дылы өйдүүбүн уонна саныыбын. Наһаа үчүгэй дьиннээх үлэлэригэр үрдээх бэриниилээх үлэһиттэр этэ. Оннуттан туаттаах мероприятиелар биһиэхэ барытыгар барбыттара, но 1980 сыллаахха иккис корпуһу оҥотторбутум. Ити буоллаҕына иккис корпуспут буоллаҕына биһир сиэптэрбит көмөлөрүнэн уонна төрөппүттэр көмөлөрүнэн аһыллыбыта. Онно улахан үлэ барбыта. Онон үс группалаах. Бастаан аһылларбыт икки эрэ группалаах детсад этибит. Онтон 1980 сыллаахха дьэ үс группалаах детсад буоламмыт. Онно сопхуос көрүллэн, полставка сопхуос көрүллүбүтэ. Инньэ гынан мин ол иннинэ барытын астары-үөллэри барытын мин бэйэм дьаһайар этим. Аны араас республиканскай мероприятиелар буоллун, городской мероприятиелар буолларыгар буолаллар барытыгар активнайдык кыттар этибит. Инньэ гынан 1986 сыллаахха биһиги Кыһыл Знамялаах детсад буолбуппут. Ол курдук 86 сыллаах туох да наһаа диэн бары коллективпы бары үөрбүппүт, көрбүт төрөппүттэрбит уонна көмөлөрө сүрдээх улахан этэ оччолорго. Наһаа онно-манна бары бииргэ сылдьар субботниктарга холобур оччолор бириэмэҕэ хатастарга хатаска улахан комплекс туппуттара бастаан тутуутугар. Онно таххаммыт биһиги субботниктуур этибит бука бары. Аха онно дьо дьиэлэрин сууйан сутан ити саҥа тутулларын барыта кырааскалаһан хайаан тута онно буола кинилэр биһиэхэ тугу биэрэллэрий ити сиэмэн биэрэллэр онно туох били оччолорго плита күндү ити материаллар дьаха күндүтүк онон ол ол материалларыбыт дьэ субботниктааммыт кэлэн олбуорбутугар учаастакпытыгар үрдээх улахан үчүгэй да үчүгэй бассейн туттарбыт төрөппүттэр көмөлөрүнэн өссө онно көҥүстээх ол көҥүһүгэр кыра маннык өссө хайалаах гына онно уу сүүрдэр уутун барытын ону прямо бу кэлэн иһэн автобуһунан дьоннор ааһан иһэннэр массыына дьэ биһи олбуорбутуттан харахтара хайаабат этэ прямо ол фонтаммыт өрө ыһыллан олорор онно оҕолор атахтарын та киирэн бассейн курдук буолар онно хайын киирэннэр атахтарын сөрүүкэтэллэр уналлар туохта куйааска итиэннэ сүрдээх өйдүүм улахан да улахан верандалаах этибит онно оҕолор сайын Оҕолорбутун онно таһааран аһатабыт, онно тутабыт. Онно учаастакпыт үрдээ үчүгэй ыраас. Бэс чагда куорат кытыыта буолан олох онно просто наһаа оҕоҕо сылдьарыгар, оҕо дуоһуйа сынньанарыгар сөптө олох условия наһаа үчүгэй этэ. Мин саныыр санаам, мин бу баҕам, баҕарар баҕам дьэ туолла. Онон мин дьоллоохпун бу баччааҥҥы үлэлии сылдьарбыттан, конечно, бу сааһырбыт киһиэхэ холобура элбэх буолуо этэ буолла. Онон мин олох биирдик этиэхпин баҕарабын, бу оҕолорбут барахсаттар саха тыллаах буоллунар диэн. Бу бүһэн биирис кэскил, кырдьык да кэскиллээх кэрэ ааттаах. Дьэ бу детсад бу оҕолору бу саха бэйэтин төрөөбүт тылынан оҕолору саҥаттара үйэлэртэн үйэлэргэ диэбит курдук бу тэнийэн өссө өссө чэлгийэн элбэхтик ситиһиилээхтик үлэлииргэ баҕарабын. Ситиһиилээхтик уонна оҕолорбут саха оҕолоро маннык үчүгэй дьиэни-уоту дьиэҕэ-уокка киирбиттэринэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэһиттэргэ үчүгэй ситиһиилэри, үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Маннык үчүгэй условияҕа үлэлээтиннэр. Биһи кырачааннарбыт маннык үчүгэй условияҕа Улааттыннар, элбэҕи биллинэр, көрдүнэр, ситиһиилээх буолун. 980 сыллаахха Туллукчаан детсадыгар үлэлии сырыттахпына дошкольный отдел иниспектора Маргарита Семеновна Маргарита Геннадьевна Андреева ыҥыран ылбыта уонна эн биһиэхэ кэлэн үлэлээ саха сааттарыгар методиста диэн буолла. Бу министерство специальнай эйиэхэ штатнай единица көрдө, онон биһиги эйигин ылабыт диэн. Ону толкуйдаан сөбүлэстэҕим дии. Онон 1981 сылтан Первомайскай бырааһынньыктар кэннилэриттэн мин ол ГУНО линиятынан үлэлээн киирэн бардым. Ол онно саха сааттар ол кэмҥэ аҕыйах этилэр. Бу сааппыт үс группалаах Кэскил диэн детсад этэ. Ону урут мин бу сааппын кытта билистим. Үлэлии сылдьарбар кэлэммин оттон билистим. Ол хаана Лазарева Анастасия Михайловна диэн сэбиэдиссэйдээх этэ. Уонна оҕолоро то барыта саха оҕолоро. Бу бу уокурук оҕолоро бүтүннүү үксүн кэлэллэр этэ. Онон Анастасия Михайловна бу саады наһаа сүрдээҕин үчүгэйдик өрө тутан олорбута. Кини хаҕына бу детсад хаамай дьэ тупсубут үлэтэ хамнаһа тахсыбыт кэмэ буолбута ол сылларга. Ону куорат туох баар мероприятиер актыыбынайдык кытталлар. Куонкурус буоллун, методобъединение буоллун, куурустар буоллун, семинар буоллун. Барытыгар бу детсадтан били сахалыы детсадтарга республиканскай да, городской да куурустарга, семинардарга бу саада суох хатаммат этибит. Кинилэр куруук бэлэмнэнэн открытай дьарыктары наһаа үчүгэйдик ыытар этилэр. Оннооҕор улуус улуус дьоно иитээччилэрэ кэлэн баран наһаа да үчүгэйдик сахалыы саҥарар оҕолор диир этилэр. Онтон киһи үөрэ истэр. Биһи куорат детсадтарын оҕолороттон буккуллубут оҕолор элбээтилэр ол аана. Нууччалыы, сахалыы саха дьоно эрээри оҕолорун нууччалыы иитэннэр буккуйан кээспит оҕолоро баһаам этилэр. Ити үөрэти барарын ааһан нуучча тылын нэдиэлэ иккитэ үөрэтэр этилэр. Занятие русского языка диэн. Онно балаана эмиэ пример оҥостор саадым этэ. Манна Москваттан биир ученый ол туоҕа программа суруйбут ученый Бажанова кэлэ сылдьыбытыгар ол Бажанованы аҕалан манна дьарыкка көрдөттөрбүппүт бу детсадка дьону сөҕөн үчүгэйдик дьарыгыттанар эбиттэр диэн эмиэ сөҕөн махтайан барбыта довольна это кини программатынан буоллаады онон наһаа үөрэн-көтөн махтанан барбыта бу саакка хатаска сырытыннарбыппыт били арый пригород диэннэринэн диэн оннук оннук уонна дьоннорбор тыаҕа таххаммын үөрэх бүттэҕинэ үлэ-хамнас үмүрүйбүтүн кэнниттэн ыһыахтыыр этибит иитээччилэр. Дьонну бараммыт хатаска таххан ыһыахтыыбыт, туохха Тулагыга таххан ыһыахтыыбыт, билим объединение таххан ыһыахтыыбыт, оннук сыл аайы ыһыахтыыр буолбуппут кэнники ыһылларга. Ону наһаа сөбүлүүр этилэр, онно манна дьэ Анастасия Михайловна үчүгэйдик үлэлээн бу саады үчүгэйдик туругурдубутун кэнниттэн Кэнчээри диэн детсад аһыллыбыта. Эмиэ алта группата сахалыы. Ол саакка кинини үчүгэй сэбиэдиссэй үлэлиэ диэммит онно көһөрбүппүт. Онон бу Анастасия Михайловна ол Кэнчээригэ үлэлии сылдьар, билигин да үлэлии сылдьар. Онно баран аат-суол, үчүгэй үлэ, отличник да буолла, заслуженнай да буолла. Оннук, онон бу детсад үчүгэй кадрдары эмиэ бэлэмнээбит детсад. Аха, сэбиэдиссэй ол үрдэтэн уонна бу манна үлэлээбит Постникова Варвара Васильевна диэн институт национальных школ үлэлии сылдьар. Онно старший научный сотрудник уонна Светлана Степановна диэн институт дириэктэрэ эмиэ манна үлэлии сылдьыбыта. Онон үчүгэй кэскиллээх саат бу. Оттон иитээччилэрэ иҥин араас дьон улаатан үлэһит буолбуттара баһаам буоллаа дии. Оннук онон дьэ бу детсад кэскиллээх, онон өссө даҕаны кэскиллэнэ турдун. Бу детсад тутуллуутугар мин наһаа ыалдьар этим. Оттон мин кыратык сүүрбүтүм-көппүтүм. Министр Егор Петрович Жирков хаҕана Егор Петровичтыын кэлэн бу детсады миэстэтигэр дьэ ол детсад таас детсад тутуллар баҕа диэн оттон кэлэн миэстэтин көрбүтэ. Уонна наһаа оттон поддержкалаабыта кырдьык тутуохха сөп эбит. Кырдьык куһаҕан эргэ детсад игин бу баар суох соҕотох сахалыы детсадпытыгар диэн кини наһаа онно баҕа баҕа бөҕө этэ. Бараммын Ил Түмэҥҥэ эмиэ выступайдаабытым. Бу саха сааттарын тутуохха наада. Бу Ильменскэй уулуссаҕа Кэскил диэн кыччыгый детсады улаатыннаран таас дьиэ туттаран Евсикова Евдокия Ивановна хаҕана этон кини начальник аҕыттан дьэ атаҕар турдаҕа дии. Атаҕар туран дьэ аһыллан бу Кэскил детсад улаатан хаҥа. Автобуһунан кэлэн иһэн көрдөхпүнэ дьэ олох боруоста дьэндэйи. Дьэ кэскил, кэскиллээх детсад буоссук диэн мин үөрэ санаатым. Иннигэр кэлэн баран дорообо кэскил диибин. Оннук үөрэн-көтөн оттон боруоста наһаа мин ис дууһабыттан үөрдүм. 2002 сыллаахха самнар туруктаах Кэскил уһуйааҥҥа сэбиэдиссэйинэн Захарова Сардаана Михайловна ананан кэлбитэ. Сахалыы мындыр толкуйдаах, эрчимнээх эдэр салайааччы санаатын түһэрбэккэ, илиитин ыһыктыбакка, өйүн-санаатын бүтүннүү уһуйаан материальнай базатын профессиональнай таһымын үрдэтиигэ уурбута. Уон сылы тухары киниэхэ уһуйаан хаһаайыстыбатын салайааччыта Петрова Светлана Петровна эҥкилэ суох күүс-көмө буолбута. Ол түмүгэр мас да дьиэҕэ олорон, саха оҕолоро атын саат оҕолоруттан итэҕэһэ суох көрүллэн-хараллан, сырдыкка-кэрэҕэ уһуйуллан, хайыы үйэ куорат бастыҥ оскуолаларын бастыҥ үөрэнээччилэрэ буолан сылдьаллар. Оттон ол иннинээҕи оҕолор номнуо ыал ийэлэрэ-аҕалара буоланнар, төрөппүт көмүс чыычаахтарын эмиэ манна, сахалыы иитиллибит күндү уһуйааннарыгар сиэтэн аҕалбыттар. Мин бииргэ төрөөбүт убайбынаан уонна бэйэм бу Кэскил садикка бүтэрбиппит. Мин бу садикка икки оҕом сылдьаллар, Айталлаах Алгыстаана. Кинилэр сыллатылар, биир-биир атын группаҕа сылдьаллар, Үрүмэччигэ уонна Минигийээҥҥэ. Өйдүүрбүнэн, биһиги ол сылдьарбыт саҕана мас дьиэҕэ сылдьыппыт. Билигин буоллаҕына таас дьиэтэ үчүгэй баҕайы, сырдык, ыраас, оҕолорум үөрэ-көтө сылдьаллар. Сардаана Михайловнаҕа иитээччилэргэ уонна бары үлэһиттэргэ баҕарыам этэ бары сырдыгы, кэрэни уонна үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри. 2003 сылтан Кэскил уһуйаан үөрэх салаатын экспертиир сэбиэтигэр бэйэтин чинчийэр үлэтин көмүскээн эксперименниир былаһаакка аатын көмүскээбитэ. Оччоттон баччаҕа диэри бу наукалыы үлэни сүрүннүүр киһинэн педагогика билимин кандидата Михалева Ольга Иннокентьевна буолар. 2003 сыллаахха бу оҕо тэрилтэтэ өссө эргэ дьиэҕэ эрдэҕинэн, зданиетыгар эрдэҕинэ бастакы бырайыакпытын көмүскээбиппит уонна куорат иһинээҕи экспериментальнай площадка статуһун ылбыппыт. Тоҕо диэтэххинэ, туох баар ключевой компетенциялар киһини кытары алтыһыы да буоллун, киһини кытары алтыһарга туттуллар бу символлар даҕаны буоллун, способтар, ньымалар да буоллун барыта оҕо сааска олоҕурар дии саныыбыт. Киһини кытары алтыһарыгар, бэйэтин тэҥнээхтэрин да кытары улахан да дьоҥҥо итэҕэйи үөрэнэригэр уонна бу тулалыыр эйгэтин билэри көрөр дьоҕура эмиэ сайдарыгар барыта бу оҕо сааһыгар барар. Инньэ гынан ити сааһын ровно чопчу тутан кинини кытары сатаан бодурустахха, кэпсэттэххэ, алтыстахха оҕо ис кыаҕа аһыллан иһэр дии саныыбыт. Ол иһин ол ньымалары көрдөөбүппүт. Ол ньымаларга тохтоотоххо иитээччи Хаамай сүрүн биир тугунан ньыматынан буолар оҕону кэтээн көрөр. Ымпыктаан, ырыҥалаан, чинчийэн көрөр кини оҕону. Уонна кини ис кыаҕыгар уонна баҕатыгар олоҕуран араас дьайымалларга сөп түбэһэр эйгэни тэрийэр аналлаах иитээччи. Кини салайарынан буолбакка, оҕоҕо салалтатан, салайтаран диэбит курдук, оҕо баҕатыгар салайтаран үлэтин тэрийдэҕинэ, ордук үлэтэ таһаарыылаах буолар уонна оҕо сайдарыгар сүрдээх үчүгэй олуктар оҥоһуллаллар дии саныыбыт. Ол оннук ньымаларыттан туттан кэллилэр уонна буллулар дии саныыбыт. Инньэ гынан кэнники сылларга бу оҕо тэрилтэтэ элбэх ситиһиилэннэ. Сүрдээх улахан событие биэһин сыл диэн ортомурҕан. Холобур киһи сааһын ылан көрдөххө, ол дьэ курдук оттон тэрилтэҕэ биир өттүттэн наһаа улахан элбэх саас буолбатах гынан баран эмиэ бэлиэ күн. Бэлиэ кэм, ол иһин мин ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу оҕо тэрилтэтин бары үлэһиттэригэр, иитээччилэригэр, оҕолоругар, төрөппүттэригэр ситиһиилэри эрэ баҕарабын. Ити курдук хас биирдии педагог оҕону айан таһаарааччы быһыытынан көрөн, кини ханнык баҕарар эйгэҕэ санаатын толору этинэр, дьону кытары быһаарсар, төрүт култууратын билэр, омугунан киэн туттар киһи буоларыгар кыһаллар. Биһиги уһуйааммыт 2009 сылтан ыла бэйэтэ сахалыы национальнай оонньуурдары оҥоруунан үлүһүйэн барбыта. Ол курдук 2009 сыллаахха биһиги үлэһиттэрбит бары мустан олороммут бу маннык биһиги национальнай эпоспытыгар, олоҥхобутугар уонна сахалыы остуоруйаларга туттуохпут диэммит оҕолорго оонньуу нөҥүө олоҥхону билиһиннэриэхпит диэммит маннык куклалары оҥорбуппут папье-машеттан уонна үлэһиттэр бэйэлэрэ таҥастаабыттара, киэргэппиттэрэ бу куукулаларын. Бу куукулаларбытын холобур биһиги туохха туттабыт? Олоҥхону билиһиннэриигэ, сахалыы остуоруйалары билиһиннэриигэ, холобур биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсини билиһиннэриигэ маннык ынахтардаахпыт, талахтары быһаммыт уонна бу кылта. Сөп, оҕо бэйэтэ араас фигуралары оҥорор уонна математикаҕа да туттуохха сөп уонна тэҥнээн көрөөһүҥҥэ илиитин бу мелкай моторикатын сайыннарарыгар бу кылы маннык бэйэ-бэйэтигэр тиһэн бу маннык диэммит оҥорбуппут билигин даҕаны группаларга тутталлар бу оонньуурдарын бу быйыл биһиэхэ тоҕус эдэр специалистар кэллилэр үлэлии олор бары наһаа үчүгэй эмиэ айар куттаах дьоннор Киирэн бараннар биһиэхэ бу эмиэ маннык дидактическай оонньуулары бэлэмнээтилэр. Холобур, бу сахалыы халандаар турар. Бу халандаарынан оҕолор кэпсии үөрэнэллэр, айылҕаны кэтии үөрэнэллэр уонна айылҕа уларыйыытыгар дьон таҥастарын эмиэ хайдах уларыйа сылдьан кэтэллэрин эмиэ кэпсииргэ үөрэнэллэр. Мусунаҕа. Во-во, мусунаҕа буолар. Тыраахтарга. Тыраахтарга. Мусуна, э, самолетка. Самолетка. Бүтэлөккэ. Бүтэлөккэ. Бу бу көмөтүнэн биир бу буолталаах гайкалын эриттэлээммит Кэскил Исаака күһүҥҥүттэн үлэлии дьыбын. Уран уһуйаан диэн кружок уһуйааннаахпын. Онно оҕолор оҕолору күн аайы диэбит курдук дьарыктыыбыт. Онно средняя группа уонна старшая группалардаахпын. Усе түөрт группа бар. Онно үлэлии дьабыт. Ото оҕолор үрдээн интириэһиргииллэр. Оруобуна Программатын иһин оҥордоххо, ылсан киирэн бардахха иһигэр туһалаах буоллааччы. Оҕону иитиигэ туттан-хаптан бэйэлэрэ илиилэрин-атахтарын оҥордохторуна туһата улахан буолуо этэ. Олор оскуола баранныгар уже почти билим оҥорсоннор буолалар буоллааччы. Инникитигэр уонна туохтарын барытын араарар хайыыр буолаллар. Ийэлээх аҕатыгар көмөлөөх буолуохтара этэ. Биһи бу билин туохпут дьиэтин саҥа хаалайдахпыт дьэ. Ол иһин мундааны хата буланна ити туохтарбыт өйдүүр буланнар, заведующайбыт өйдүүр буолан үрдээн көмөлөһөр материальнай базатынан. Олор бу конструктордарынан даҕаны ити арааһынай хас араас конструктордаахпыт. Ону оҥоробут, таҥабыт. Онтон дьиҥэр бэйэбит оҥоруохтаахпыт сыыйа-баайа. Оҕолор, мин эһигини көрөрбүттэн наһаа үөрэбин. Эһи миэхэ кэлэн бүгүн сынньаныахпыт сынньаныахпыт да истит. Эрэ. Уонна дьэ бэйэ-бэйэбитин билигин дьэ бэйэ-бэйэбитин үчүгэйдик билистибит. Саас буолара чугаһаата дии. Саас буолара чугаһаата. Харахпытын бары симэбит. Үөрэтэр үлэ оҕо доруобай буоллаҕына ордук көдьүүстээх буолара саарбахтаммат. Онуоха быраас, ас астааччы уонна физкультурник үлэтэ улахан суолталаахтар. Ол курдук уһуйаан «Здоровое поколение» диэн ааттаах барыла 2003 сыллаахха «Дети Саха Азии» фонда гранын ылбыта. Оттон уһуйаан уонна төрөппүт бэйэ-бэйэлэрин өйдөһүүлэрэ, өйөнсүүлэрэ оҕо дьоҕурун таба көрөн сөпкө сайыннарыыга туохтааҕар да күндү буоллаҕа. 2006 сыллаахтан биһиги уһуйааммытыгар төрөппүт этиитинэн Протопопов Геннадий Алексеевич бэйэтин баҕаты баҕа өттүнэн тэрийбит шашка кружога үлэлиир Тобул диэн. Ол кружокка оҕолор бары үлүһүйэн туран дьарыктананнар, бу уһуйааны бүтэрэн тахсыыларыгар шашканы бары баһылаан тахсаллар уонна салгыы куорат таһымыгар тахсан, республика таһымыгар тахсан. Россияҕа тиийэ оонньуур кыахтаналлар. Ол курдук биһиги выпускниктарбыт Скрябин Ангелина, Протопопов Дьулус, Говоров Артем диэн оҕолору бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Кинилэр бары республикаҕа уонна Россияҕа тахсаннар уже бэйэлэрин биллэрэн, араас бириистээх миэстэлэргэ тиксэннэр оонньуу сылдьаллар. Суруйааччы уонна үлэһит биир сахалыы тыынынан үлэлии-хамсыы сылдьар буоланнар, кинилэр уһуйаан эрэ үлэтинэн муҥурдаммакка, урукку сэбиэскэй кэм саҕанааҕы үтүө үгэстэри умнубакка илдьэ сылдьаллара олус кэрэхсэбиллээх. Ол курдук Журавли над Ильменем пааматынньыгы көрүү-харайыы, Кыайыы бырааһынньыгын өрө тутан бэлиэтээһин, Сайсаар уокуругун бары дьаһалларыгар көхтөөхтүк кыттыы барыта уруккуттан кэлбит үгэстэр. Бу күн бүгүнүгэр дылы бу Сардаана Михайловна бу детсад заведующайын быһыытынан тэрээһиннээҕин, салайааччы быһыытынан кытаанаҕын уонна эппиэтинэстээҕин улахан тэрээһиннээх буолан бу маннык саҥа детсад бу түргэн баайдык, түргэн баай бириэмэҕэ үчүгэй баайдык уонна хаачыстыбалаах баайы туттарыллыбыта бу Сардаана Михайловна туга диэн этэбин, үтүөтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон коллективыгар буолар сыһыана буоллаҕына салайааччы да быһыытынан, ону дьахтар ийэ да быһыытынан коллективын наһаа үчүгэй турар. Ол курдук кини уокурукка да ыытыллар мероприятиеҕа, куорат да таһымыгар ыытыллар мероприятиеларга кини улаханнык үчүгэй баайда коллективын бүтүннүү кытыннаран, даже холобура сыл аайы буолар Строганина диэн конкурса сэргэ уокурукка ыытааччыбыт. Онно уонна холобура кини бэйэлэрин бу повардарын эмиэ били норуокка таһараары повардарын кытыннаран эмиэ биристээх эмиэстэлэргэ тиксэн тураллар. Арааны спортивнай күрэхтэһии буолан кини аккаастаммакка симир кырдьаҕаһыттан саһааттан тутулуга суох эн кыттыбытынан кыттаҕын диэн барытын үчүгэй хатуохтаан дьаһайан араартатылаан симир холо коллективин симир таһаарар холобура бу кыттар эрэ киһи кыттар диэн кини олох политиката олох атын дьонун бүтүннүү маннык таһааран көҕүлээн көҕүлээн норуокка маннык тарҕатар уонна холобура бу саҥа детсадка бу аалдыыта сылдьыбытым сайыҥҥы үлэтэр эмиэ кэлэн көрсөр бэйэм өттүбүнэн көмөлөһөр этим үлэлэһэр этим уонна бу билин даже ааллыбытын да кэннэ холобура детсад ааллан баран холобура маннык саҥа дьиэ саҥа дьиэ курдук былаана бу билин киирэн баран киһи көрдөҕүнэ уже уют баар оҕоҕо наһаа үчүгэй теплое отношение баар оҕолор чугдаара куоластара бу хас биирдии оформлениета бу кирилиэстэн тахсан истэххинэ үчүгэй наһаа чэпчэки баайы туох уонна буолана сахалыы детсад буоларын детсад иһигэр киирдэххинэ киһи олох чиҥкэтик өйдүүр оформлениета аатын кытта сөп түбэһэр диэн бу эмиэ холобура салайааччы талаана салайааччы холобура туох баарга барыга дьоҕурдааҕын көрдөрөр дии саныыбын бэйэм. Куорат биир элбэх оҕолоох оройуонугар турар уһуйааны төрдүттэн сахалыы гынары ситиһии, аныгы кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэр хас да мэндиэмэннээх саҥа дьиэни туттарыы, хааччыйыы, үлэ миэстэтин элбэтии барыта киһи өйүгэр батан киирбэт улахан үлэттэн тахсар. Саха кэскилин кэҥэтэр саҥалыы уһуйаан бар дьон баҕатын, санаатын күүһүнэн тутуллан турдаҕа. Онуоха сүбэ-ама буолбут өркөн өйдөөхтөрбүт, талба талааннаахтарбыт эмиэ төһүү буоллахтара. Олор истэригэр Лазарь Андреевич Афанасьев-Тэрис, Ксенофонт Дмитриевич Уткин, Поликарпова Евдокия Михайловна курдук саха тумус туттар дьоно киирэллэр. Бу уһуйааҥҥа Кэскилгэ саха оҕотун сахалыы тыыҥҥа норуотун өйүгэр-санаатыгар, норуотун култууратыгар иитиигэ сүрдээх улахан болҕомто ууруллар. Ол бу көстөрүн курдук холобура детсад, уһуйаан эйгэтэ барыта сахалыы толкуйданан мындырданан оҥоһуллубута уонна оҕоҕо дьүөрэ баҕайдык ойууламмыта, дьарҕааламмыта барыта оҕону иитиигэ, оҕону сайыннарыыга сүрдээх суолталаах диэн бэлиэтиибин. Иккиһинэн, бу уһуйааҥҥа үлэлиир иитээччилэр даҕаны атын үлэһиттэр бука бары сүрдээх үчүгэйдик, уһахалыы кэпсэтэ дьаллара үлэлэрин түгэннэригэр барытыгар бу сахалыы өйү-санааны, култуураны киллэрэллэрэ эмиэ оҕолорбут иитиллэн тахсалларыгар сүрдээх улахан суолталаах диэммин мин бэлиэтиибин. Онтон мин бу эбээ быһыытынан махталлаахтык диэххэ бу уһуйааҥҥа. Эмиэ бэйэм кыахпынан көмөлөһө сатыыбын. Ол курдугуттан иллэҥсийдэхпинэ бириэмэ кэм кэрдии арыый миигин холкуһоҕустук ыыттаҕына кырачааннарга кэлэммин остуоруйа кэпсиибин уонна оттон былырыын диэн этиэххэ олоҥхону билиһиннэриигэ кыратык үлэлэспиппит. Онон интэриэһинэйэ баар кырачаан да оҕолор олоҥхону интэриэһиргииллэр, сэргииллэр. Дьэ уонна бүтэһигэр мин Ньургун Боотурбун, мин Айталы Куобун, мин Туйаарыма Куобун диэн холобура этинэллэрэ бу үлэ көдьүүстээҕин кэрэһэлиир дии саныыбын. Бу уһуйаан бэлиэ биоһун сааһын туолар диэтилэр, онон Сардаана Михайловнаны уонна сүрдээх көхтөөхтүк көхтөөхтүк дьаныһан туран уонна үөрэн-көтөн туран диэххэ наада, үлэлии-хамсыы сылдьар бары иитээччилэри, үлэһиттэри ис сүрэхпиттэн эбээ аатыттан эҕэрдэлиибин. Били кыргыттар күлэ-оонньуу этэллэр, кэскил уһуйаан эбээтэ диэн ситиһиилэри баҕарабын. Өндүрүсэ да? Ээ, вот Распаня кини? Распаня кини? Уон группабыт барыта толору сахалыы буолла. Онно биһи махтаныахпыт этэ биһиги куораппыт дьаһалтатыгар, чуолаан баһылыкпытыгар Айсен Сергеевич Николаевка. Бу үчүгэй баҕайы эйгэлэр эйгэ тэрилиннэ саха оҕото сайдарыгар, үүнэригэр Ото биллэрин курдук куоракка саха оҕото группата олох аҕыйах. Ол иһин ону өйдөөннөр, өйөөннөр, онуттан бу детсад уруккаттан сахалыы этэ диэн төрөппүттэр туруорсууларын өйөөннөр барыта маннык тэрилиннэ. Биһи бу детсадпыт проега саҕаланыаҕыттан оҥоһулла сылдьар кэмиттэн стройпроект диэн тэрилтэ оҥорбута проегын. Онно бэйэбит кыттыһаммыт, маннык хос баар буолуохтаах, биһи бу хоско оҕолору маннык дьарыктыахтаахпыт, маннык оборудование баар буолуохтаах диэн барытын эрдэттэн бэйэбит кыттыһаммыт оҥорсубуппут. Ону биһи баҕа санаабытын барытын сүрдээх үчүгэйдик учуоттаабыттарыттан бу проектнай организацияҕа махталбытын тиэрдэбит. Онуттан биллэн турар биһиги заказчиктарбыт, подрядчиктарбыт, заказчикпыт МУП агентство по развитию территорий директор Олеников Игорь Валерьевич буолар. Кинилэр өйөөһүннэринэн бу оборудование барыта баар буолла. Онуттан биллэн турар, бу маны барытын саҕалааччы, өйөөччү биһиги управлениебыт уонна оттон куораппыт дьаһалтата буолар буоллаҕа дии. Бу спецификациябытын иһин оҥорорбутугар сүрдээҕин көмөлөспүттэрэ, өйөөбүттэрэ. Биһи туох баар бу сенсорнай оборудованиеттан саҕалаан стоматологическай оборудованиеҕа тиийэ, технологическай оборудованиены, игровой оборудованиены, аны бу сахалыы тыыннаах буолуохтаах диэн өйбүтүн-санаабытын ситэрэн-хоторон биэрдилэр биһиги дизайнердарбыт. Бу Россия Союһун художниктарын чилиэнэ Ероев Вячеслав Васильевич кэргэнинээн тэрийэн үлэлэтэ сылдьар уран студиялара оҥордо. Кинилэр биир идэлээхтэрин кытары оҥордулар. Оттон туох баар баҕабыт барыта учуоттанан өссө ситэн-хотон сахалыы эйгэ тыын киирдэ диэн саныыбыт. Оннуттан ону ситэрэн-хоторон өссө биэрдилэр биһиги бу квартираларбыт. Манна индивидуальнай предприниматель Осипова Лариса Николаевна наһаа үчүгдүк ылсан, биһиги туох баар этиилэрбитин учуоттаан, бу группаларбыт ааттарын, кинилэр үлэлэрин ис хоһоонун арыйар гына толкуйдаан оҥотторбуппут. Ол барыта оттон сыалын ситтэ дии саныыбын. Аны бу туох баар кабинеттарбыт, залларбыт сахалыы ааттананнар, оҕо манна тугу дьарыктанарын, туга сайдарын көрдөрөр ис хоһоонноох хоһоонноннулар. Онно биһи төрөппүппүт Хон Виктор Иванович омук уола эмиэ бэйэтин кылаатын киллэристэ. Чэтигирдик бары көмөлөөн, түмсэн, айан-тутан, оттон бу дьиэбит-уоппут киһи санаатын хоту, баҕатын хоту буолан билигин бачча элбэх оҕолоох үлэлээн-хамсаан олоробут. Хор Мирослав Егоров тыллара, Светлана Константинова мелодията, Кэскил гимнэ хору салайар Светлана Константинова. курдук күндүтүк саныыр сахабыт кэскилэ, үүн-сайын, чэчирэ, бараммат баайдан, бүппэт үйэлэн диэммит саха куттаах бар дьонуҥ алгыспытын аныыбыт.